Governu liuhusi Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu fó ona bolsa estudu ba sobrevivente sira-nia oan hamutuk 16, hodi hasai estudu iha universidade sira iha Timor-Leste. Diretór Ezekutivu FDCH, Júlio Aparício, hato'o asuntu ida-ne'e iha nia knaar fatin Colmera, tersa-feira, loron 15 fulan Jullu tinan 2025. Júlio Aparício informa, iha tinan 2023, FDCH asina nota entendimentu ho Sentru Nasionál Chega I.P, hodi fó bolsa estudu ba terus-na'in sira-nia oan, na'in 16, ne'ebé hasai estudu iha Universidade UNTL, UNPAZ, Institutu Superiór Cristal, inklui Dili Institute of Business. Hahú 2023 ami asina nota de entendimentu entre CNC, Sentru Nasionál Chega, ho Fundu de Dezenvolvimentu do Kapitál Umanu, iha 2023. Entaun, iha 2024 ami implementa katak ita bele fó bolsa estudu ba iha ita-nia terus-na'in sira sobrevivente nia oan sira. Entaun, iha 2024 ita fó na'in 16. Sira eskola iha UNTL, balu iha Cristal, balu iha UNPAZ, balu iha DIT, balu iha UB, ne'e iha 16. Depois, ba tinan ida-ne'e ita tuir loos vaga iha ualu de'it, maibé sira jere orsamentu ne'ebé ami aloka ba sira. Entaun, hanesan foin daudauk tanggal 11 ne'e, iha dia 11 de julho, sesta liubá, ami asina tan estudante na'in 10 ne'ebé sira hetan bolsa husi orsamentu ne'ebé ami aloka ba iha CNC. Ne'ebé maioria ami, kada ema ida ami aloka 150 ba kada ema ida, maibé husi osan ne'e mak orsida sira utiliza jere fali iha CNC, balu sira fó ajuda ba hanesan materiál didátiku, saida sira ne'e, jestaun iha CNC. Sira ba iha. Tanba maioria ne'e sira eskola tiha ona, eskola tiha ona universidade, depois sira ba hanesan halo selesaun iha universidade, maibé ninia kritériu mak tenke valór, tenke di'ak, pelumenus mínimu 2,75. Ne'e buat ne'ebé ami ko'alia dan tuir Diretór Ezekutivu maun Hugo Fernandes hateten katak ida-ne'e sira halo selesaun, tanba sobrevivente la'ós ema uitoan, ne'e ema barak, maibé tanba ne'e maka defende área sira ne'ebé estudante hili tiha ona. La'ós ita maka rekruta mak ita haruka ba universidade, mas dala ruma estudante hili tiha ona ne'ebá, entaun sira ne'ebé bazeia ba estudante sira-nia eskolla, departamentu ne'ebé sira eskolla tiha ona. Maibé balu iha enjeñaria, balu edukasaun, balu iha siénsias sosiais, ne'e iha, saida, ba nivel lisensiatura. Enkuantu iha tinan 2025 ne'e, FDCH sei oferese tan bolsa ba sobrevivente nia oan, na'in 10, no sira sei hasai estudu iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNPAZ, UNITAL, DIT, inklui ISC. No totál orsamentu ne'ebé FDCH aloka ba programa ida-ne'e, kada ema ida hetan dolar 150, maibé ida-ne'e CNC mak jere. Benefisiáriu sira-ne'e sei hasai estudu iha área ka departamentu ne'ebé sira hakarak, hanesan balun iha departamentu enjeñaria, edukasaun no seluk tan. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.